Te ecche aro ekko nuo video loi mui toma idu elung, te aja gorong bekkune gom ago. Te ecche ei video bot mui tomare hoi dibatte ecchonge olode Hamster Kombat game an, jedok jone nahi tumi heleyo. Te se game anor token un mane peyo na no po sen mui tomare degem, te pele hudukkun peyo ba mui hudukkun peyong sen degem. Te se bare aro, te se coin un jigun nahi ami peyei ba je token un ami pelong sigunore hi gora puribo, te sen olode mui tomare ecche ei video bot hoi dim be. Te se bara homole beji paribongoi, hoi tarigot Binance-ot somibekkoi ba je exchange-o ami select gocche hoi tarigot somibekkoi, sini bekkani ibet uddiccho pebade. Te senotte je je nahi tumi ei video bo sor ekka se song so, bej lamba no gurim. Te senotte judi se song so de oi sokkene bekkani dole dale uddiccho peba. Te je je tumi hobor no po Telegram-ottun game hele hele tenga hame parede sini, te tumi mo YouTube channel-ot je jai mo video gun sei paribagoi. Te mo YouTube channel-ot jade olode ikkunu je video bo sor sibe toledi olode logo bo ugure sibade, te logo bo ugure sibi subai olode sokkene direct mo channel-ot lungibagoi. Te mo channel-ot lungibagiyo, te ibet videos guri degotte sot sibi subai olode jidukkun nahi mui video baneyong sigun bekkun ejebakkoi. Te ibettun olode tumi hi guriba, ei video gun jigun nahi mui tomatte baney dong sigun sebagoi de. Tar pore te Telegram-ottun nahi hengeri game hele hele tenga hame pare sini hobor pebagoi de. Te ibet olode ekkunu bego first mui tomare degang ebar coin un hubottun check goranagoi ba token un hubottun check goranagoi, te se bara hi gora puribo sini. Te bego first olode jar jar nahi Hamster Kombat-tan helibar porane oi, te ekkunu yo heli pariba. Te second season mane suru oye. Te iben olode je token un ami pelong sigun peyede olode first season-otte. Te aro second season-o heli pariba. Te senotte je je song no helor, te tumiyo mone hole ejjettun duri ei game-an hela duri pariba. Te aro second season-otteyo mane airdrop dibek ba tenga dibek. Te link-an judi sung no pele mo video bo description-an check golle obo, sot pebagoi. Te bego first olode ibet airdrop guri lega agede sibe ugure sibong. Te sibe ugure sibi subai ibet tokens guri lega agede sibe ugure sibile olode ibet ami hudukkun token peye sigun olode ibet ejonde. Te ibet degor mui peyonge olode 2830. Te se bara ibot point-un obola 7799 hi age oni. Te ibet se toledi agede olode claim guri lega age, te ibet zero lega age. Mane claim mane ole ei coin-un ami hudukkun claim gurilong. Te jidukkun claim guri sigun olode ibet thelakkun di aide claim gottong, ibet thelakkun di. Te se toledi agede olode next unlock. Next unlock mane igun esong, ei unlock no onde obode aide. Ibet olode 332 agonde. Te sigun olode mone gorong next season-otte, next season-ot jokke airdrop dibekkoi sokkene mane unlock guri paribak mone gorongotte aide. Te hintu ibet unclaim guri lega agede siyot olode idukkun. Tar mane ja token-un olode idukkun, idukkun ami withdraw guri paribonge aide. Te ibet olode ja hadu age onusare te coin-un peba, te bekkunor bile song song guri pebong sani noi. Je jedok hadu age ba je jedok level complete gocche tara bej pebakke ai. Te ibet ikkunu withdraw guribatte gele igun hi gora puribo, ibet withdrawal lega agede sibe ugure sibe puribo. Te sibe ugure sibi subai ibet degor je exchange-o ami select guri toye, se exchange-o ibet age. Te se bara ibet ikko timing soler, countdown. Te ibet olode direct claim lega age. Te ibet olode ei time-o purele hi obo, amar idu claim gorede option ikko ejebogoi mui mone gorongor. Te jokkene se claim guri ebode option no ebo, sokkene se claim-o ugure sibibong ami, ibet mane claim gora jibakke ai. Coin-un bekkun sot sumibelotte claim gora jibakke ai de. Te claim no gorile sokke no sumibekkoi, judi claim option no ejede oi. Te claim option no ele sokke gai gai sumibekkoi sot. Te senotte tumi ibet ei time-o purebo ibet claim guri judi degode oi, te sigun claim guribade. Je exchange-o tumi select guri toyo, sot sumibalotte. Te hoi tarigot hi gorana, hoi tarigot bejanagoi, te se bara hoi tarigot Binance-ot bile iyegun token-un sumibekkoi ba je je exchange-o select guri toyo, sot hoi tarigot sumibekkoi siyen mui tomare hoi dong. Te ibet Binance-ot sibi degang. Te ibet degor iye deposit completed guri dibekke olode 26 tarigot. Te 26 tarigot olode 10 UTC lega age. 10 UTC mane olode 3:30. Tar mane 3:30 bidire 26 tarigo sidinne olode amar token-un jidukkun nahi peye sigun Binance-ot jibakke aide. Je je exchange-o select gocche sot jibakke. Te se bare ami hokkenettun duri beja suru guri paribong token-un, se noi bel lega age. Je 26 tarigo sidinne hintu 12 UTC lega agede. 12 UTC mane olode 5:30, India time aide. Tar mane 5:30 bajile 26 tarigo sidinne ami sittun duri ami trading start guri paribonge. Mane bejiyo paribong, te se bare hinibar porane hole hiniyo paribonge aide Hamster coin-un. Te ibet degor hudukkun ami pebong, siyen olode Binance-ot somile te hobor peye ibet degor 2498. Mui peyonge dekko de muli total 2800 ugure peyong, hintu ibet bana 2498 hitte age, hitte sigun olode claimable de se coin-un. Iye ibet degor bego toledi unclaimed guri lega agede se section-o, sigun olode ami pebonge aide sidinne, 26 tarigo sidinne. Te tar mane tumi ebar uddiccho pela ei video bo je je sela, mane hoi tarigo bidire deposit di dibek ba hoi ta bidire deposit di dibek, ama Binance account-ot ba se bara Bybit account-ot je jibe select gocche, te hoi tarigottun duri beji paribongoi. Te tarikko yo same, jidinne nahi deposit complete guri dibek, sidinnettun duri ami beji paribongoi de. Hintu deposit di dibekke olode 10 UTC bidire. Te India time olode 3:30, 3:30 bidire tar mane ama Binance account-ot token-un somibekkoi. Ami undittun claim guri gura judi claim option no ejede oi. Te 12 UTC tun duri, 12 UTC mane olode India time 5:30. 26 tarigo sidinne 5:30 tun duri ami trading start guri paribonge. Se coin-un beji paribongoi dide, te hinibar loi porane hole tenga dinedi hiniyo paribongoi Hamster coin. Ebo video bo endoge thum gorong ebar, te je je like guri no do ekka like guri do. Te se bare channel ekka subscribe guri rageyo.